Azul fell-awen, azul imsefliden d wid i ɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nwen JS Kabylie News. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen s yisallen imaynuten i icudden ar terbaɛt n la JSK. Di tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne akken ad ken-id-ttawḍen yisallen. La direction n terbaɛt n la JSK d tin yextaren i wakken ad tesseḥbes asleɣmay Rui Almeida, u ad d-tawi asleɣmay nniḍen deg umḍiq-ines, anda tceggeɛ i usleɣmay Ayt Ǧudi Ɛezdin i wakken ad yili d asleɣmay ajdid de la JSK. Si lǧiha, Rui Almeida yugi ad yefsex leɛqed-ines, alamma yewwi tadrimt-ines s lekmal di terbaɛt-agi-nneɣ. Si lǧiha nniḍen, la direction de la JSK tugi ad teṭṭef la responsabilité-ines, imi am yal tikkelt ttbeddilen asleɣmay, ttbeddilen imyuraren, lameɛna la JSK tugi ad telḥu yid-sen, imi ur ttbnin ara f ṣṣeḥ, ur ttbnin ara f les bases. Amur ameqqran n yimḍebbren ass-agi di la JSK mačči d imdanen i iwatan deg yimḍiqen-nni i ṭṭfen. Ass-agi, neẓra abeddel n usleɣmay ulac d acu lfayda ara d-yawi i la JSK, imi imdanen-agi, asmi d-wwin Rui Almeida, ɛemden akken amdan-agi ur yessin ara talɣuɣa n tmurt-nneɣ, ɛemden akken ur yessin ara tarbaɛt n la JSK, mačči d amdan i izemren ad d-yawi lfayda di lweqt anda ur yessin ara ula d ismawen n yimyuraren n terbaɛt-ines. Lameɛna Ɛacur Cellul akked Brahim Zafur wwin-t-id kan i wakken ad yili comme entraîneur di la JSK, lameɛna d nutni i d-yettefranen imyuraren i terbaɛt-agi-nneɣ, ala beɛda di temliliyin-agi tineggura anda nwala la composition de l'équipe d Brahim Zafur i tt-ixeddmen. Donc azekka tura, ma yella wwin-aɣ-id Ɛezdin Ayt Ǧudi ar la JSK, c'est pour le même scénario kan, xaṭer ass-agi lukan ad d-tawiḍ Mourinho neɣ ad d-tawiḍ asleɣmay nniḍen i ifazen, ur s-d-yettaf ara ixef-is i terbaɛt n la JSK, imi ulac imyuraren ara d-yawin lfayda. Wanect-agi nwala-t ɣef teɣzi n 10 temliliyin di la JSK, anda amur ameqqran n yimyuraren mačči d wid i izemren ad xedmen la différence. Daɣen, ma yella ad tesɛuḍ un manager général akked les responsables nniḍen ara yettḥettimen ɣef usleɣmay imyuraren ara ileɛben timlilit d wid ara yeqqimen di berra, ass-agi la JSK ur tezmir ara ad tbeddel, imi nettwali, ɣas llan yimyuraren ahat zemren ad d-awin lfayda i terbaɛt-agi-nneɣ, ama d Adem Rǧem, ama d Masinisa Ayt Salem d wigad nniḍen, la direction de la JSK tebrizi-ten, teǧǧa-ten di rrif. Tessekcam-d ala imyuraren-nni ur nessawaḍ ara ad d-awin lfayda, ur neẓri ara acimi, ahat yella kra n leɛqed i yellan gar-asen, neɣ kra n tedrimt i ttxelliṣen yimyuraren-agi i wakken ad ṭṭfen imḍiqen-agi-nsen di la JSK am yal timlilit. Imi ass-agi tarbaɛt n la JSK d tin i yuḥwaǧen abeddel meqqren, mačči kan d abeddel usleɣmay d yimyuraren, axaṭer wigi ttasen-d d ineggura. Abeddel ilaq ad yili deg yimḍebbren i yesselḥuyen tarbaɛt-agi-nneɣ, ama d aselway Ɛacur Cellul, ama d le manager général d les dirigeants nniḍen, sini nezmer ad d-nmeslay ɣef usleɣmay d yimyuraren. Lameɛna, autant que mazal imdanen-agi di la JSK, donc ma ibeddel usleɣmay neɣ beddlen yimyuraren, toujours c'est la même chose, imi ass-agi la JSK, ɣas tbeddleḍ asleɣmay, ur yezmir ara win ara d-yasen ad d-yawi lfayda i terbaɛt-agi-nneɣ, anda mazal c'est les mêmes responsables i d-yettefranen isleɣmayen, i d-yettefranen imyuraren i terbaɛt-agi-nneɣ, di lweqt anda imdanen-agi ilaq ad ḥebsen aṭas ayagi si la JSK. S wakkagi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, ad wen-nini tanemmirt.